Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Mă mơ̆ng glông 32 truh pơ 48. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Anăm huĭ ôh, ơ tơpul đet net, yua kơ Ama gih khăp brơi dêh čar pơtao adai kơ gih. Sĭ bĕ gơnam gih hmâo, hăng pơpha bĕ kơ ƀing rin. Pơkra bĕ kơ gih kơdŭng prăk ƀu thâo sô luih, kông ngăn ƀu thâo hrŏ ƀơi adai. Ƀing klĕ dŏp ƀu dưi jĕ, mua ƀu reh ôh. Kơyuadah pơpă kông ngăn gih dŏ, pran jua gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Kơiăng gih brơi hrăng hơdrăng, hăng apui gih brơi jă. Gih jing bĕ kar hăng mơnuih dŏ čang pô khua rai, lơm ñu glaĭ mơ̆ng ƀơ̆ng huă pơdŏ ung mô̆. Đah mơ̆ lơm pô sang rai hăng pơpŏh, gih dưi pŏk amăng mơtam kơ ñu. Mơyŭn mơak kơ ƀing ding kơna, lơm pô khua rai ƀuh gơñu glăk dŏ krŏng. Sĭt biă kâo laĭ kơ gih, pô khua amra hrăng hơdrăng pơdŏ brơi kơ gơñu ƀơi grê ƀơ̆ng huă, ñu amra nao rai ngă na brơi kơ gơñu. Tơdah lơm krah mlam, ƀôdah giăm hơdah, pô khua rai hăng ăt ƀuh gơñu tui anŭn, mơyŭn mơak biă kơ ƀing anŭn. Gih krăn bĕ anai, tơdah pô sang thâo krăn mông pô klĕ dŏp truh, sĭt ñu ƀu brơi kơ gơñu khuer sang ñu ôh. Gih tui anŭn mơ̆n, dŏ pơprăp bĕ, yua kơ Ană Mơnuih rai djơ̆ mông lơm gih ƀu ang rơmang ôh. Hơnŭn Pêtrô laĭ: Ơ Khua, Ih pơhiăp tơlơi pơhmutu anŭn kơ ƀing gơmơi hă, ƀôdah kơ abih bang? Khua laĭ glaĭ: Hơnŭn hlơi jing pô wai lăng tơpă kơhnâo, pô khua amra pơdŏ ƀơi ƀing ding kơna dia kơ ñu, đah mơ̆ pơpha anŏ ƀơ̆ng djơ̆ mông. Mơyŭn mơak kơ pô ding kơna anŭn, lơm pô khua rai hăng ƀuh ñu ngă tui anŭn. Kâo laĭ biă kơ gih, ñu amra pơdŏ tŏm pô anŭn wai lăng abih kông ngăn ñu. Samơ̆ tơdah pô ding kơna anŭn mĭn amăng lăm: Khua kâo kaih rai, laih anŭn ñu pơphŭn taih ƀing ding kơna rơkơi bơnai, hăng mơñum ƀơ̆ng măt ruă, pô khua amra rai djơ̆ hrơi ñu ƀu ang rơmang ôh, djơ̆ mông ñu ƀu thâo lơi. Pô khua amra pơđuaĭ ñu, brơi ñu dŏ hrŏm hăng ƀing pô ƀu đaŏ. Ding kơna hlơi thâo laih tơlơi pô sang kiăng, samơ̆ ƀu pơprăp rơmet ƀôdah ƀu ngă ôh tui pô sang kiăng, arăng amra taih ñu lu hloh. Bơ gah pô ƀu thâo, samơ̆ ngă abih găl bruă arăng taih, arăng amra taih ƀiă hloh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 19 thŭn anai. Sa, Yêsu Khua pơsĭt brơi kơ ƀing ta. Ơ tơpul đet net, anăm huĭ ôh, yua kơ Ama gih khăp brơi dêh čar pơtao adai kơ gih. Anŭn yơh sa tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, jing anŭn Khua Yang Adai jing Ama ta. Hrŏm hăng Yêsu Khua ta dưi jing ană Ama Adai. Laih dơ̆ng Ama Adai pơsĭt Ñu khăp brơi dêh čar pơtao adai kơ ƀing ta. Anŭn yơh, rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ta tui gưt sĭt nik. Giŏng ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta hmâo Yêsu Khua pơsĭt brơi kơ ƀing ta. Hăng Ñu ngă djŏp mơta brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta dưi mŭt amăng dêh čar pơtao adai. Lơ̆m ta lui dêh čar lŏn tơnah ta anai. Yua anŭn yơh, dêh čar pơtao adai jing yôm hloh. Yôm hloh kơ djŏp mơta. Yua anŭn yơh, Yêsu Khua laĭ: Sĭ bĕ gơnam gih hmâo, hăng pơpha bĕ kơ ƀing rin. Anŭn yơh, ta brơi kơ hăng hơdip čơmah, kiăng khăp kơ abih bang mơnuih. Ƀu lăng ôh gơnam tam ta yôm hloh kơ mơnuih, biă dah mơnuih yôm hloh kơ gơnam tam. Ƀing pô kơƀah hloh kơ ta, ta brơi gum djru. Tui anŭn, kar hăng ta pơprăp kơdŭng prăk ƀu thâo sô lui, kông ngăn ƀu thâo hrŏ ƀơi adai. Ƀơi anŭn ƀing klĕ dŏp ƀu dưi jĕ ôh, mua ƀu reh ôh. Ƀơi anŭn yơh, ta brơi pran jua ta dŏ, či lĕ ƀơi dêh čar pơtao adai. Ƀu djơ̆ ƀơi kông ngăn lŏn tơnah ôh. Kông ngăn lŏn tơnah kơnh hmâo pô klĕ dŏp mơ̆n, mua reh mơ̆n, rơngiă mơ̆n. Ta ƀuh laih dŭm čô mơnuih rơngiă abih bihao, dŭm mơta tơlơi ñu gleh glan mă bruă kiăng kơ hmâo. Yua anŭn yơh ta pơmĭn kơ bruă Ama Adai. Dŭm bruă ñu kah hăng jing boh troh brơi kơ ƀing ta dŏ hlŏng lar. Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta jơlan anŭn. Lơ̆m ñu laĭ: Gih dŏ bĕ amăng Kâo, Kâo amăng gih. Gih amra đua đĭ boh lu, hăng boh troh gih amra dŏ ƀu rơngiă ôh. Tui anŭn yơh jơlan anŭn. Hiam biă mă. Anŭn yơh jing sa tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi anai mơ̆n. Tơdang ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, anŭn Ama Adai brơi ta yua. Samơ̆ yua mơ̆ng tơlơi kiăng khăp gum gôp hrŏm, ƀu klih et ôh. Bruă anŏ ta hơdip čơmah hăng abih bang mơnuih, thâo pơpha brơi kơ abih bang mơnuih, anŭn yơh jing kar hăng jơlan kơniă. Kơyua dah ta ƀu yua ha jơjăn ta ôh, biă dah ta yua hrŏm hăng gŏp, jing gơnam ta, ta pơpha brơi kơ gŏp ta ƀai. Anŭn yơh jơlan kơniă hăng lu mơta tơlơi pơkŏn. Tơlơi hưp ham ta min anŭn jơlan prŏng. Hmâo ôh, biă dah tơlơi ta pơmĭn kơ dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh jơlan hiam brơi kơ ƀing ta. Ta brơi dŏ krŏng mơdưh pơprăp hăng čơkă tŭ. Kơyua dah ta amra lui abih gơnam tam lŏn tơnah anai. Hăng lơm anŭn ta hmâo kơnơ̆ng kơ dêh čar pơtao Adai đôč. Ƀơi anŭn ta dŏ amăng sang Ama Adai. Dŏ hrŏm hăng Yêsu Khua Jua Adai. Dŏ hrŏm hăng Amĭ Maria hăng abih bang ƀing pô mơyang. Kah hăng anŏ sang anŏ ta prŏng biă mă. Kơnung djuai ƀing ta lu biă mă. Leng kơ ƀing pô hiam, leng kơ ƀing pô khăp kơ ta. Hăng amăng sang Ama Adai ta hmâo djŏp mơta. Huăi bơngot ôh, kah hăng lơm ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 19 thŭn anai, thŭn C. Anŭn yơh bơni kơ Ama Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih.